Tetaplah untuk selalu bahagia, meskipun harus membuatku terluka. Tetaplah untuk selalu tersenyum, meskipun harus dengan cara menikam. Tugasmu adalah berusaha untuk selalu bahagia, sedangkan tugasku adalah melupakan perihal tentang kita. Ketahuilah, di antara aku dan kamu, akulah seseorang yang paling menderita saat kamu menginginkan kita pisah. Belum saja seminggu kita berpisah, aku sudah mendengar kabar bahwa sekarang kamu sudah memiliki kekasih. Satu hal yang lebih membuatku heran adalah kau kembali dengan seseorang yang dulu kamu bilang bahwa dia sekedar pelampiasan saja. Ya, kini aku paham. Ternyata akulah yang selama ini menjadi pelampiasanmu. Aku hanya menjadi tempatmu bermain untuk menghilangkan rasa sedihmu saja. Jika rasa sedihmu telah pergi, kamu pun akan kembali pergi dan bergegas menuju pada dia. Aku hanya menjadi tempatmu mengadu di saat kamu sedang ada masalah dengannya. Aku hanyalah badut untukmu. Cintamu telah usai. Ingin rasanya kita menjadi dua orang asing kembali, berkenalan lagi, saling mencuri perhatian lagi, lalu menjalin sebuah komitmen lagi. Ingin rasanya aku kembali ke masa itu, ke masa di mana aku dan kamu masih terlihat baik-baik saja. Belum ada kehadiran orang lain yang membuatmu berpikir untuk meninggalkanku. Jika Tuhan memberiku kesempatan untuk mengulang waktu, pasti akan kuputar waktu agar bisa kembali lagi ke masa-masa itu. Kita sudah menjadi dua orang asing kembali, tapi bukan dua asing yang aku inginkan. Kita telah menjadi dua orang asing yang hanya sebatas pernah. Cintamu untukku telah selesai, tetapi cintaku untukmu tak kunjung usai. Sungguh, mengetahui kamu telah memiliki kekasih baru membuat hatiku bercerai-cerai. Kita menjadi dua orang asing yang tidak mungkin harus berkenalan kembali. Kita sudah saling kenal dan mungkin harus saling melupakan. Tidak ada lagi komitmen di antara kita. Jalan kita sudah tidak lagi searah. Meski harus menahan rasa sakit yang begitu ranum untuk aku mengakui ini, tetapi harus tetap aku sampaikan padamu bahwa mencintaimu bukanlah sebuah kesalahan. Aku harus merelakanmu, karena itu adalah sebuah keharusan, demi menyelamatkanku dari patah hati yang berkepanjangan tentunya. Meski tidak mudah untuk aku terima, tetapi itu lebih baik daripada aku harus terus hidup dengan rasa sakit yang tanpa henti mendera. Aku akan menerima semua keputusan itu dengan lapang dada, bukan karena aku pasrah dengan keadaan, tetapi aku sudah cukup sadar bahwa aku sudah bukan seseorang yang kamu inginkan. Jika itu semua demi kebaikan serta kebahagiaanmu, aku rela. Meski air mata pasti jatuh menandakan hatiku tidak terima. Tapi tenang, air mata yang jatuh biarlah menjadi urusanku saja. Maaf jika aku tidak bisa melupakanmu dalam waktu yang singkat. Maafkanlah diriku ini jika selama ini aku selalu menyusahkanmu. Rasa sakit memang butuh waktu untuk disembuhkan, apalagi jika yang sakit itu hati, butuh waktu yang tidak sebentar. Akan kuobati rasa sakit itu sendiri, kukumpulkan dan tata ulang lagi kepingan-kepingan hati yang berhamburan. Meski tak jarang, jari-jari tanganku berdarah karena pecahan itu, tak mengapa, aku akan tetap melakukannya. Karena aku ingin cepat hatiku kembali seperti dulu lagi, hati yang siap untuk jatuh cinta dan percaya lagi. Aku tahu alasan kenapa kita sudah tidak cocok untuk bersama. Karena aku terkalahkan oleh orang baru yang kini sudah bersamamu. Kamu berpikir bahwa dia akan lebih baik dariku. Semoga benar saja begitu.
agar kamu tidak mendapatkan luka yang sama seperti ditinggalkan demi orang baru. Ya, tenang saja. Tugasku hanya mencintaimu semampuku. Kamu tidak perlu membalas hal yang serupa. Cukup lakukan apa yang bisa membuatmu bahagia. Semoga saja dia memang bisa membuatmu bahagia. Tenang saja, tugasku sudah selesai denganmu. Kini, kamu tidak akan lagi pernah aku ganggu. Cukup sampai sini aku berjuang untukmu. Semoga saja dia bisa setabah aku dalam mengerti kamu. Tenang saja, dari kejauhan yang tidak bisa kamu jangkau, aku tetap mendoakan kebahagiaan untukmu. Kamu tidak perlu tahu itu. Yang perlu kamu tahu, bahwa aku tetap mencintai, meskipun sudah kamu hancurkan semua harapanku. Sering memperjuangkan seseorang yang sudah memiliki kekasih, sering memperjuangkan seseorang yang sudah meminta kita untuk pergi dan tak mengganggu lagi, atau sering berjuang demi seseorang yang tidak memperjuangkan kita. Ketahuilah, jika kita pernah berada di posisi itu, perjuangannya sia-sia. Apa yang didapatkan setelah memperjuangkan dalam posisi itu? Tetap bahagia, atau malah menerima rasa sakit. Mungkin ada yang bahagia dengan beralasan bahwa bahagia dia adalah bahagiaku. Aku setuju dengan kalimat itu. Tidak ada yang salah dengan pernyataan itu. Ya, tapi banyak yang tidak mengetahui bahwa terus-menerus merelakan hati kita yang patah demi membuat dirinya bahagia, sama saja seperti kita memberanikan diri untuk mendaki sebuah gunung tanpa peralatan yang memadai. Demi membuatmu bahagia, aku harus rela terluka. Aku tidak berbohong untuk satu hal itu. Sebab, yang aku pikirkan adalah kebahagiaanmu. Sehebat apapun rintangan yang selalu menghadangku, selalu aku bisa lewatkan jika itu denganmu. Sesakit apapun luka kamu berikan, masih bisa aku tahan jika itu demi membuatmu tersenyum. Banyak orang yang bilang bahwa aku ini bodoh, tetapi menurutku tidak. Karena aku melakukan apa yang dirasa benar, memperjuangkan apa yang menurutku pantas untuk diperjuangkan. Justru aku heran dengan mereka yang berkata bahwa aku ini bodoh. Aku rasa mereka hanya tidak tahu caranya berjuang. Kamu sudah kuanggap sebagai teman lama yang akan bertegur sapa sekadarnya. Sebagai seseorang yang pernah kujadikan pusat dunia. Aku memang mencintaimu. Tetapi itu dulu. Sekarang, aku dan kamu sudah mempunyai dunia masing-masing. Kamu dengan dia, dan aku masih dengan kesendirian. Meskipun begitu, bukan masalah bagiku. Aku lebih memilih sendiri, daripada harus hidup dengan seseorang yang pandai melukai. Cepat atau lambat, aku akan menemukan seseorang untuk kujadikan rumah. Seseorang yang akan lebih bisa menghargai sebuah komitmen. Aku akan sabar menunggu seseorang itu hadir. Sampai akhirnya, aku akan kembali menemukan kebahagiaan dari apa yang sering orang-orang bilang